мин десең міне бата, түнгі оттың жарғын берсін, асқар таудың панасын берсін, бұлбұл құстың таңғы үнін берсін. Даланың жағар қыраған жолын берсін, бұлбұлдың нәзік үнін берсін, теңіздің тереңдігін берсін, берсін қыранның көрегендігін берсін, ердің көргендігін берсін, бүркіттің өлгенін берсін, лашын құстың жүрегін берсін, нағыз достың тілегін берсін, мәңгі бақи орна жаралған шын ғашықтың жүрегін берсін. Ұлыс күні, жаңа жыл бақыт берсін, малың көп болсын, малың тоқ болсын, үйіңнің уайым қайғың жоқ болсын, көген толған қозы болсын, желі толған құлым болсын, малың бозарлы базарлы болсын, сен үйің назарлы бол, ұлың назарлы болсын, қызың ажарлы болсын. Әумин.